Dadeer di'ak, dadeer kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé namkari iha Timor-Leste no mós diáspora ne'ebé oras ne'e akompaña hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ita sei ko'alia kona-ba servisu ADE nian liga ho inspesaun no fiskalizasaun ba grande projetu sira iha Timor-Leste. Tanba ne'e atu hatene asuntu ne'e kle'an liután, liga ho servisu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál nian, no mós atu haree kona-ba kualidade projetu boot sira ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Ne'ebé durante ne'e sai preokupasaun públiku, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP, Diretór Dezenvolvimentu Nasionál ADN, Señór Rui Lourenço da Costa. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak ba ita-boot, i ba maluk rona-na'in sira, ba audiénsia sira hotu-hotu iha Timor laran tomak, no mós iha diáspora, loron di'ak ba ita-boot sira hotu-hotu. Hanesan ita hatene katak ADN iha papél boot atu halo fiskalizasaun no inspesaun ba grande projetu sira ne'ebé implementa liuhusi Orsamentu Jerál Estadu nian kada tinan. Ne'ebé ninia alvu maka atu hamenus kiak iha Timor-Leste no dezenvolve Timor-Leste di'ak liután. Tanba ne'e diretór, ita-boot bele esplika uitoan kona-ba planu ADN nian ba tinan 2024 nian liga ho implementasaun projetu infraestrutura boot sira iha Timor-Leste ba tinan 2024 nian. Ba 2024, ADN kontinua nafatin hala'o servisu importante rua, ne'ebé maka Dekretu-Lei númeru 11/2011, no mós Dekretu-Lei númeru 60/2020, haraik ba ADN. Knaar rua ne'e mak saida, halo inspesaun no verifikasaun do projetu. Verifikasaun ne'e hanesan prosesu de liafuan krene mak dehan value engineering, fó valór enjeñaria ba dezeñu no proposta BOQ ida. Iha ne'ebá, ADN haree loloos valór ne'ebé maka objetivu, bazeia ba instrumentu matadalan ne'ebé maka ADN iha. Nah, hodi fó valór ba projetu sira-ne'e. I depois, ida fila fali, maka halo inspesaun. Inspesaun ADN nian liga ho haree nia kualidade, haree ninia konsisténsia entre konseitu ne'ebé maka aprezenta iha dezeñu ida, no mós nia implementasaun reál iha projetu, iha terrenu. I depois haree mós ninia progresus. Progresus ne'ebé mak atinje ona hira, porque ida-ne'e fasilita ona prosesu pagamentu ba ita-ninia projetu ida. Sira. Ne'e mak programa boot rua. Programa seluk maka ami tenke kontinua tanba obedese mós ba programa prinsipál governu ninian katak tenke fortalese ADN. Fortalese ADN la'ós ho osan, ka ho matéria, fasilidades, maibé liuliu ho koñesimentu, abilidade téknika para depois bele lida ka halo servisus ho projetus ne'ebé mak ita haree hetok Timor-Leste avansa ba oin, modernu ba beibeik, nia mós halo nia dezenvolvimentu ba oin. Entaun, ninia konseitus de implementasaun projetus sira-ne'e mós modernu liután, entaun nia kompleksidade maka'as liután. Ho ida-ne'e ita presiza duni tan ita-nia tékniku sira ne'ebé mak bem kapasitadus, bem formadus, iha nivel akadémiku, iha sira tenke hasai mós espesialistas iha área oioin, atu nune'e bele atende ona, sustenta ona ADN nia servisu sira. Ida-ne'e maka ami hanesan. I depois programa tuirmai maka com certeza fasilidades. Ami responde ba protestu sira husi ita-nia órgaun fiskalizadór sira ne'ebé mak di'ak, tanba ne'e kontribui duni ba dezenvolve instituisaun ne'e, no mós jornalista sira, ita-boot sira, ninia notísias, ne'e signifika fó mós sentidu ida katak kontrola ami. Entaun, ami haree ida-ne'e, responde ba ida-ne'e, ami komesa hahú, desde ke hahú husi lideransa anteriór mós, hahú loke ona edifísius ba eskritóriu, para hodi halo, ami koloka funsionáriu administrativu ida-ne'ebá para depois hodi atende. Tanba dala barak ami nia tékniku sira movimentu barak demais, ami-nia eskritóriu iha munisípiu sira mamuk, entaun ema mós deskonfia katak nia ADN halo servisu ka lae, dala ruma sira iha Dili de'it. Entaun ho ida-ne'e ami be responde ona i ha'u estabelese hela polítika ida katak iha edifísiu, iha eskritóriu ADN nian kada munisípiu, ema tenke iha livru. Livru ida para iha ne'ebá tenke hakerek loroloron, atualizadu loroloron, tékniku la presiza hakerek iha laptop, maibé hakerek de'it iha livru ne'ebá, nia vizita projetu ida-ne'e, nia halo enkontru ho kompañia ida-ne'e, nia observasoens ne'e saida, problema saida mak kompañia ne'e presiza, ou problema saida mak enfrenta iha hasoru iha implementasoens de projetu, i depois hela ba staff administrativu ne'e upload iha sistema. Upload iha sistema, i ami-nia ekipa téknika iha nasionál ne'e orsida monitoriza. Kuandu iha ona, haree ona katak nia presiza duni apoiu para atu halo, atu rezolve, prontu, halo kedas ona intervensoens. Para depois, ho ida-ne'e fasilita ona, labele halo naruk-naruk tan prosesus de pagamentu, pagamentu ba sira, projetu sira. Diretór, hanesan ohin diretór ko'alia katak durante tinan ida-ne'e iha atividade boot rua, ida maka fiskalizasaun no inspesaun. Ko'alia kona-ba inspesaun no fiskalizasaun, kompromisu saida maka ADN iha relasiona polítika governu nian, liga ho implementasaun projetu boot sira nune'e bele garante projetu sira iha duni kualidade? Ida-ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan ne'e, primeiru, organizasaun de servisus téknikus iha servisu sira-ne'e mós tenke di'ak. Entaun, ha'u komesa haree staff senior sira ne'ebé maka ADN iha, sira labele hela iha, hela de'it, sira labele servisu iha inspesoens. Ne'e duni inspetór sira, enjeñeiru inspetór sira, ita bele prepara enjeñeiru foin sa'e oan sira, ne'ebé mak foin tama, bele servisu iha, nu'udar hala'o sira-nia knaar, iha grau ida ke báziku liu, maka servisus iha, saida, inísiu servisu iha inspetór nian, ba monitoriza implementasaun de projetus, buat sira-ne'e. Mas nia grau ida maka servisus de verifikasaun ne'e tenke eleva ona, rekoñese katak ema ne'ebé maka tuur, halo konseitus, avalia dezeñu sira-ne'e, ema ne'ebé mak senior. Entaun, nia senior, senior sira-ne'e, ha'u koloka tiha ona iha, ba tinan ida-ne'e, koloka iha unidade de verifikasaun. Para depois, kuandu proposta sira mai kona-ba projetu sira, molok haruka fila fali ba CNA, ka molok atu haruka fila fali ba ministériu kompetente para atu halo aprovizionamentu, ADN tenke halo avaliasaun ida, bolu hanesan ohin ha'u dehan value engineering. Value engineering, normalmente, bazikamente, ne'e, ita redús nia folin. Tanba sá, projetu kompañia sira ne'ebé mak haruka mai ne'e, sira halo sira-nia pedidu mai ne'e, hanesan ne'e, señór doutór. Iha tendénsia komún ida, katak propostas de BOQ sira, ka dezeñu sira-ne'e, ou de valór projetus ne'e, nia sempre iha aumenta, sira aumenta, iha tendénsia hakarak atu hasa'e folin ba projetu ida. Ne'e normál, ne'e business ka lae. Mas i depois, ita-nia tékniku sira mak tenke verifika didi'ak. Entaun, ADN iha instrumentu ka dokumentu rua, importante rua, ne'ebé maka ajuda tebetebes ami atu halo verifikasaun. Primeiru maka ita iha sestu governu konstitusionál, iha Ministru Planeamentu, na altura, ita-nia Primeiru-Ministru, Exelénsia Primeiru-Ministru atuál agora, maka Ministru Planeamentu, lansa tiha ona Standard Method and Measurement. Katak padraun ida hodi sura projetu sira. Iha ne'ebá iha kedas ona ita define ona ninia fórmula ida para atu loloos hodi sura projetu sira. Agora, matadalan ida seluk para atu sustenta TLSMM standard ne'e mak saida, maka presu ba áreas ida-idak ne'e. Entaun, ami-nia tékniku sira bá tun ba terrenu haree sasán ninia folin, tantu iha loja, tantu iha estranjeiru, no mós iha presu lokál, iha fatin-fatin. Ami bá tuir mota sira ne'ebé maka hetan ona aprovasaun katak sira-nia rai-henek bele atu utiliza, ami bá cek fatuk iha área sira-ne'e hira. Entaun, presus área ida-idak nian ne'e la hanesan. Iha diferensa. Iha diferensa. Iha ne'ebá mak orsida tékniku verifikadór ne'e hatama ba kálkulu ne'e para depois bele sai valór loloos. Valór orsamentu ba projetu ne'e. Ba item, ba materiál ba konstrusaun ne'e. Hotu, ida-ne'e hotu ona mak depois hetan valór finál. Hanesan ne'e, ne'ebé dala ruma ne'e. Sira verifikasaun ne'e halo antes projetu ne'e implementa ka projetu ne'e implementa? Sin, tá, loos, ohin haluha tiha, servisus rua ne'e, verifikasaun katak prosesu servisus téknikus ne'ebé maka ADN halo molok ba implementasaun de projetus. Para depois fó definisaun ikus ba projetu ne'e, hodi lori ona ba prosesu tenderizasaun tantu iha ministériu sira, no mós bele iha CNA. Se refere ba grandes projetus, katak nia ami tenke haruka ba CNA. Entaun, grandes projetus, em geral, ninia jestaun ne'e iha ita institusionaliza tiha ona CAFI ne'e, Konsellu de Administrasaun Fundus Infraestruturas, ne'ebé maka jere furak tebes, atualmente lideradu husi Ministru Planeamentu, ne'ebé mak furak tebes, iha duni ministru ne'ebé mak iha esperiénsia naruk, koñesimentu ba ida-ne'e, depois ita-nia Ministru Finansas, ita-nia Ministru Obras Públikas, no ita-nia Ministru Transportes e Telekomunikasaun, sira-nia exelénsias ida-ne'e maka nu'udar membru permanente ba ita-nia CAFI, hodi jere. Agora, projetu sira ida seluk fali maka projetus liñas ministeriais, katak ministériu ida-idak sira mós iha sira-nia projetus. I tuir lei, ha'u hanoin, no, ha'u la dá rekorre fila fali ba lei ezekusaun orsamentu tanba foin maka sai, ha'u hanoin iha ona polítika governu ida-ne'e nian katak projetu sira ne'ebé mak husi 100 mil ba leten, ne'e tenke ba ona ADN atu halo, presiza verifikasaun husi ADN. Entaun, ida-ne'e mak servisu antes. Servisus inspesaun, servisus depois de, durante implementasaun dos projetus. Entaun, 100 mil mai kraik, mai kraik sira-ne'e, ne'e la presiza ona ba inspesaun husi ADN. Ne'e la presiza. La presiza ne'e ADN, mas 100 mil. Ekipa bainhira mosu problema ruma mak projetu la iha kualidade, ADN halo verifikasaun ka lae, halo verifikasaun ka inspesaun ba projetu ne'e ka lae? Hanesan projetu sira ne'ebé ho nia implementasaun valór menus husi 100 mil mai kraik sira-ne'e. Lae, ne'e ami la iha mandatu ba ida-ne'e. Porque ami só bele halo intervensoens ba projetu sira ne'ebé maka sira primeiru ami verifika ona, segundu, ministériu ne'e mós tenke submete pedidu pagamentus ba ami, maka ami bele hodi tun ba terrenu, ka dala ruma ami mós iha liñas koordenasoens ho sira para ami akompaña projetus hotu-hotu ne'ebé mak implementa iha terrenu, ami bele halo, ba vizita, ba halo monitorizasaun, para depois ami bele haree nia implementasaun sira. Diretór, liga ho projetu sira ne'ebé liña ministériu sira ne'ebé iha, sira ne'ebé ho valór 100 mil ba leten ne'e, mais ou menus sira-nia dezeñu ne'e kria husi ministériu refere ka ou ADN, tékniku husi ADN maka tulun ministériu ne'e hodi kria dezeñu, depois nune'e bainhira iha implementasaun ne'e, projetu ne'e garante katak iha duni kualidade? Depende, ne'e? Ministériu ida-idak iha sira-nia enjeñeiru sira. Entaun, dala ruma projetus ne'e la'ós ho kompleksidade aas. Hanesan uma ida, lutu, entaun, ne'e sira-nia enjeñeiru sira halo. I depois sira haruka ba ADN, ami saida. Mas dala ruma projetus balu ne'e, ninia kompleksidade ne'e aas tebetebes. Hanesan projetu saida? Ezemplu. Projetu sira, por ezemplu, ita-nia irrigasaun. Ponte, estrada, irrigações, pontes, estradas, pontes, estradas também, ita-nia tékniku enjeñeiru nasionál sira bele. Mas kuandu hanesan edifísius Parlamentu Nasionál futuru ou palásiu boboot sira aban-bainrua sei ita atu halo. Entaun, sira-ne'e tenke presiza estudu de viabilidade, tenke iha ona aprezenta detail engineering design. Entaun, ita, sira outsource ona, sira buka ona ema seluk para atu kontratu ba ita-nia konsultan design sira para depois hotu tiha, halo tiha termos de referência, sira tenke lori ba ADN haree tiha hotu, haree halo nusá, i depois haruka fila fali ba sira, i depois sira bele atribui kontratu, halo mosu design, lori fila fali ba ADN atu akompaña. Jadi ADN nia intervensoens la halo iha prosesus ne'ebé mak nusá, maibé depois de halo hotu tiha, sira haruka mai ADN para depois ami halo fila fali verifikasaun. Durante ne'e mosu ka lae kazu ruma bainhira ministériu balun ne'ebé halo dezeñu ba projetu boot, boot sira hanesan ohin mensiona, hanesan irrigasaun, edifísiu boboot sira. Bainhira sira la iha koordenasaun ho ADN depois de implementasaun projetu ne'e mosu ka lae, iha problema balun mosu ka lae? La iha, ho ne'e problema la iha, tanba sá, lei obriga duni ADN tenke ba, tenke liu husi prosesu de verifikasaun. Porque nia, sá projetu sira ne'ebé maka hanesan ne'e, la liu husi verifikasaun ka inspesaun husi ADN, sistema blok, jadi sistema be sá, finansas ne'e, nia blok tiha. I depois CAFI mak autoridade aas liu husi ba projetu sira-ne'e, ho valór aas sira hanesan ne'e. Entaun ita sei la la'o, ne'e duni ita tenke la'o duni tuir obedese sistema para depois bele implementa projetu ne'e. Ne'ebé ita haree dehan sistema hahú la'o i forte, i basta ita obedese sistema ne'e, buat hotu-hotu sei bele la'o di'ak. Diretór, hahú durante ita-nia mandatu to'o oras ne'e, mais ou menus, ita-boot nia servisu ida mós atu tulun halo fiskalizasaun no kontrolu ba grande projetu sira. Mais ou menus, projetu hira maka durante ne'e, durante ita-nia mandatu ita-boot halo kontrolu no fiskalizasaun? Ha'u be atu labele sala ne'e. Bele, bele. Atu labele sala. Ne'e duni, fiskalizasaun ADN nian, ka inspesaun ADN nian, ne'e liga liu ho ita-nia rekomendasoens ba pagamentus. Jadi iha tinan ida-ne'e, ADN verifika ona totál projetus, 2023, ne'e? Ita fó agora 2024 seidauk. Ne'e duni 2023, ita verifika ona 804 projetus. I husi 804 projetus ne'e, ninia montante valór pagamentus, to'o iha dezembru tinan, 29 de dezembru tinan ida-ne'e, maka 154.862.680 e 37 centavos. Ida-ne'e mak ita selu ona. Agora, iha kompeténsias, hanesan ita-boot dehan iha obedese ba tema ita-nian kona-ba grandes projetus, entaun, kona de'it ba grandes projetus, ne'e kontempla projetu boot sira ne'ebé maka tuir polítika de jestaun infraestruturas ita-nian ne'e, kontempla área projetu boot rua. Ida mak fundus infraestruturas rasik, ida seluk mak osan ba emerjénsia, implementasaun dos projetus emerjénsia. Husi projetus FI, ka fundus infraestruturas, ita halo inspesaun no selu ona projetus sira ho valór 103.439.204,86 centavos. Ida-ne'e mak ita. Agora, projetus emerjénsia, ita iha lubuk ida, ita selu ona 15.658.038 dólares. Ida-ne'e mak ita-nia knaar ne'ebé mak halo durante tinan ida-ne'e ita narsá. Além de projetus sira-ne'e, projetus ida FI nian ohin rua ne'e, ne'ebé maka ninia grandes projetus, se ita ko'alia grandes projetus, nia refere de'it ba projetu rua ne'ebé maka ohin hatete. Mas, maibé, ADN mós haree projetu sira seluk, hanesan liñas ministeriais i projetu balu, projetu rua resin ida, ka lima de'it, maka relasiona ho PDIM, no mós liñas ministeriais sira, lubuk ida, ho fundus infraestruturas. Ida-ne'e maka, oh, fundu Covid, deskulpa, fundu Covid nian. Ne'ebé maka ita atende mós hodi selu ba projetu. Ne'e duni totál atendimentus ba ne'ebé mak liu husi knaar ADN ne'e prosesu inspesaun, maka hanesan ohin ha'u hatete, númeru ha'u hatete. Diretór, hanesan ohin diretór dehan katak husi grande projetu ne'e mai husi fundu rua, fundu infraestrutura no fundu emerjénsia. Mas mós husi fundu infraestrutura liuhusi grande projetu sira-ne'e, ne'e projetu saida maka implementa durante tinan 2023 ne'e, no mós husi projetu husi emerjénsia ne'e. Mas mós husi emerjénsia ne'e implementa iha área-área saida maka konsege implementa durante tinan kotuk ne'e? Sin, projetu sira-ne'e maka ne'e projetus fundus de infraestruturas, ne'e, hotu-hotu ne'e, edifísius, uma, narsá. Agora, projetus de emerjénsia, projetus sira ne'ebé mak ita hodi atendimentu ba kalamidades, ponte sira ne'ebé mak monu, rai ne'ebé mak monu, taka estradas, buat sira-ne'e, barreira satan, hodi satan ema nia natar, ema nia komunidade nia rezidénsias. I tuir ami-nia record, ba 2023, ita iha projetus emerjénsias lubuk ida ne'e, señór doutór. Ne'ebé maka ita haree, ha'u lori ne'e, mas ha'u la hatene. Iha ne'ebé? Ha'u ne'e iha. Ne'e duni husi ita iha projetus de emerjénsia, iha 57 projetus de emerjénsia. Nove projetu iha nonu, deskulpa, nonu governu iha atualmente, nonu governu iha 22 projetus de emerjénsia. Responde ba udan boot, kalamidade sira foin, horibainhira ka akontese ne'e. I depois, iha oitavu governu, sira ita sei kontinua atende mós projetus ne'ebé maka hamutuk 35 projetus de emerjénsia. Ne'e duni, husi 57 projetus de emerjénsia sira-ne'e, maka ADN verifika ona, ninia valór 5,6 milhões. Projetu 57 ne'e. Agora, verifikasoens hotu-hotu ne'ebé maka ADN halo ba tinan ida-ne'e, ne'e duni projetu sira ne'ebé maka tinan liubá ne'e, atu molok atu ba implementa, ami verifika ona 317 projetus. Husi 317 projetus ne'e, nia proposta ne'ebé mak tama mak ne'e, 38 milhões e 772 mil e 210. Husi tama tiha iha filtru verifikasaun ADN nian, hela hetan hira de'it? 335 mil, milhões, deskulpa, 335 milhões 948 mil e 26 dólares. Hamenus tiha. Hamenus tiha. Hamenus sira 48, besik 49 milhões de dólares. Ne'e, hamenus ne'e razaun tanba saida? Razaun tanba be, hanesan ohin ne'e. Rezultadu fiskalizasaun. Hanesan ohin. La'ós rezultadu verifikasaun, la'ós fiskalizasaun. Fiskalizasaun iha terrenu. Rezultadu de apresiasoens téknikas, hanesan ema dehan karik hanesan value engineering. Haree ninia presu ne'e loloos. Porque iha tendénsias balu, inventa valór. Inventa tiha valór. Ne'e duni tanba ne'e maka ha'u dehan hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Servisu ida-ne'e ne'e, ida be haree númeru ne'e, tenke ema ne'ebé mak iha esperiénsia. Ema ne'ebé mak senior uitoan. Entaun, tau sira ne'ebé mak senior iha ne'ebá, para depois bele halo verifikasoens loloos. Porque verifikasoens ne'ebé maka sala mós perigu uitoan. I ha'u gosta loos ho polítika uluk governu kintu governu konstitusionál, sestu governu konstitusionál, iha ne'ebá hamosu tiha kedas zona baze aliserse ne'e mosu iha ne'ebá. Tanba sá ita aprova hamosu TLSMM standard ne'e. Entaun, ho TLSMM i governu atuál, liuliu ita-nia ministru planeamentu no investimentu estratéjiku, ita-nia ministru MPE, señór Enjeñeiru Gastão Francisco de Sousa, hakarak tebetebes atu reforsa buat ne'e hodi saida, TLSMM ne'e sai tiha ona hanesan ferramenta, instrumentu nasionál ida ne'ebé maka téknikus sira, enjeñeiru sira, órgaun fiskalizadór sira, KAK, tribunál, sira hotu-hotu bele uza. Bele uza para depois ami ninia servisu ne'e labele de'it hanesan ne'e, ami servisu be la iha posibilidade atu kontrola tanba ADN. La iha, maske ami ADN, órgaun fiskalizadór sira, hanesan KAK, no mós tékniku sira ne'ebé mak iha tribunál, sira ne'ebé mak iha Parlamentu Nasionál, liuliu ita-nia Parlamentu Nasionál, liuliu ita Komisaun E, basta sira koloka tékniku timoroan ne'ebé mak di'ak, toman tiha ona servisu iha verifikasaun, bele deskobre hatete katak, ADN imi markup, imi muda, ninia presu ne'e sa'e, ou ida-ne'e imi husik hela, ida-ne'e bele deskobre lalais, por neglijénsia ou por intensionalmente halo, ne'e ita bele haree, ita bele deskobre, ho ida-ne'e fasilita, tanba ne'e mak ha'u ne'e, ha'u dehan ha'u ksolok, tanba sá, ita-nia ministru MPE atuál planu hela atu sustenta ferramenta ida TLSMM ho be TLSUP ne'e, ho projetu de rezolusaun governu nian ida para obriga hotu-hotu bele utiliza ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita dehan katak responde duni loloos ba nonu governu konstitusionál nia polítika katak atu garante liu transparente. Ho ida-ne'e ita bele kontrola, bele kontrola be servisus, be infraestruturas ne'e fasilmente. La'ós de'it ADN halo verifikasaun, lae, mas enjeñeiru sira ne'ebé mak iha liur, sira hatene sistema ne'e, sira mós bele cek took ADN nia atribuisaun de valór ba, por ezemplu, edifísiu ida-ne'e, ponte ida-ne'e, ita cek took. Ita cek, opa. Ou se falta, se dehan se falta, se dehan la to'o, ai, pa ida-ne'e, imi halo buat ruma mak la loos, imi sura sala tiha. Buat sira hanesan ne'e. Ne'ebé ita tenta para atu halo sistema ita-nian reforsa, mas halo nia sai transparente liután. Diretór, hanesan ohin ita dehan ADN konsege salva orsamentu ho nia valór kuaze 40 milhões resin, tanba liuhusi verifikasaun husi enjeñeiru sira. Ne'e verifikasaun ba depois de atu prosesu pagamentu maka ita konsege salva orsamentu ho valór hanesan ne'e, ou antes implementasaun projetu ne'e maka ita identifika no orsamentu, hamenus orsamentu husi valór totál orsamentu ba projetu hirak ne'e? Hanesan ohin ha'u hatete, servisu de verifikasaun nu'udar asoens, servisus téknikas ne'ebé mak ita halo antes de implementasaun. Ne'e duni servisu de verifikasaun mak deskobre katak nia redús. Agora, redusaun iha be servisus inspesoens ne'e sei fila fali ona. Ne'e iha kontestu, por ezemplu, estrada ida, pavimentasoens ba alkatraun ba estrada ida, ita halo, prontu, ita halo. Kompañia halo, ita selu. Kuandu pedidu pagamentu mai, ita tenke husu, ita tenke haree. Ita haree katak sustenta ho dadus laboratoriais ne'ebé maka sufisiente ka lae. Ita haree dehan, epá, seidauk. Tékniku sira ladauk bá halo bolu ida, servisu ida naran core drill. Ita fui tiha, ita tenke core. Core fila fali para depois ita lori mai, ita fase halo moos, ita lori ba laboratóriu, para ita sukat nia espesura, nia ketebalan ne'e, husi be alkatraun ne'e. Agora, importante maka tékniku ida, nia kuandu atu bá halo inspesaun, nia tenke lori saida? Nia tenke lori kontratu, nia tenke lori tanba kontratu mak ko'alia ona espesifikasoens sira-ne'e. I nia tenke domina livrus sira ne'ebé mak kona-ba standard espesifikasoens ne'ebé mak vigora iha Timor-Leste. I ita-nia Obras Públikas hasai livru rua. I ami baibain bolu livru metan, ou livru mutin, livru mean. Husi ne'ebá mak nia haree, entaun nia lori ba nia sukat. Nia sukat nia la, nia espesura ne'e menus tiha, por ezemplu, meiu sentímetru. Nia lakon tiha 0,5 senti, por ezemplu, sentímetru. Nia redús orsamentu. Nia lakon, maibé husi projetu na'in bele pronunsia, ou laboratóriu bele hatete dehan projetu ida-ne'e admisível. Bele simu, bele konsidera. Mas, maski bele konsidera, ninia pagamentu tenke tuir ninia, tenke hamenus. Ninia rezultadu ne'e tenke hamenus. Bazeia ba ninia implementasaun projetu. Porque se lae, por ezemplu, ita imajina nia ko'a tiha de'it 0,5 centímetros, mas estrada ne'e 10 quilómetros. Ne'e ita lakon osan hira tiha ona. Ita lakon kuaze cento e tal mil dólares ba be, ba servisu ne'e. Se karik ita-nia, ha'u simu ona, prontu, ha'u selu de'it, lae. Ita tenke, ita-nia, ita selu tuir ezekusaun reál iha terrenu. Maske ema dehan nia standard deviasi ne'e, nia dezviu ne'e aseitável. Por ezemplu, ita dehan, saida, ha'u, estrada ida-ne'e, ninia espesura, ok, nia dezviu komu 3 milímetros de'it, 3 milímetros de'it, ita dehan, ok, la sala buat ida. Maibé, nia komu 3 milímetros ne'e envolve ona volume alkatraun lubuk ida. Entaun ita selu, ita selu tenke ko'a. Ida-ne'e maka ita dehan, naran sá, ne'ebé ita tenke haree buat sira hanesan ne'e. Ida-ne'e maka ha'u dehan ne'e, kuandu buat sira hanesan ne'e, ho sistema ne'ebé mak ita implementa, ita buka para atu bele garante liu transparénsia para depois fó mós posibilidade, ema sira dala ruma keta ha'u simu de'it alkatraun ne'e, 3, ninia tuir espesifikasaun kontratu, nia dehan 6 centímetros. I depois ha'u bá teste nia monu tiha ba 4, sin. Nia 4, 3 sira-ne'e. 3 sira-ne'e. I depois ha'u selu de'it. Ida-ne'e perigozu. Halo asoens téknikas ba ida-ne'e, ida-ne'e maka tenke, ita tenke haree. Entaun tékniku sira ne'ebé bá halo verifikasaun ne'e, mas ema ne'ebé tenke iha onestidade ba ninia servisu. Tenke integridade. Tanba ne'e mak ita fahe tékniku laboratóriu ketak tiha. Ne'e duni iha ha'u-nia sistema, agora ha'u muda tiha tékniku laboratóriu, laboratóriu ADN sai tiha ba hatama fila fali iha unidade ida ba peskizas no dezenvolvimentu instituisaun ami-nia ADN nian. Entaun, nia tama tiha iha ne'ebá. Para depois diretores ne'ebé mak hanesan, por ezemplu, diretór ne'ebé mak toma konta pontes, estradas, nia labele lidera ADN. Nia labele lidera, deskulpa, nia labele lidera laboratóriu. Porque nia liga diretamente ho pagamentus. Entaun laboratóriu iha ne'ebá tiha, laboratóriu haruka, nia laboratóriu haruka ninia rezultadu mai, prontu, nia tenke obedese ba ida-ne'e. Diretór, mais ou menos, para depois bele evita, efetivamente, ita tenke evita konflitus de interese. Interese. Ita kria balansus. Ne'ebé mak hanesan akontese mós iha sistema jestaun CAF nian, ne'ebé mak furak tebetebes, ADN ketak, MP, grandes projetus ketak, CNA ketak, i maski tutela iha ministériu ida de'it, maibé ema ida-idak. Entaun, ita ida-idak asume ninia responsabilidade i furak. Ida-ne'e para iha balansu do poder, efetivamente ita evita mal administrasaun, mal jestaun, buat sira-ne'e, no mós liuliu abuzu do poder, porque buat hotu-hotu konsentradu iha ha'u, por ezemplu, ida-ne'e risku boot tebes ba ita, porque ita labele depende de'it ba ita-nia integridade pesoál sai hanesan garante, labele. Porque ne'e ema, atus ida-ne'e ema ida ka rua de'it. Mas ita tenke estabelese duni ita-nia sistema para garante transparénsia. Ida-ne'e ó atu bele malandru ida ka mai mós, ó tenke obedese ba sistema, tanba ninia sistema maka ne'e. Ne'e duni ida-ne'e furak. Diretór, ko'alia só ezemplu ne'e hanesan projetu ida, maibé implementasaun projetu ida, mais ou menos ekipa husi ADN nian ne'e, ekipa hira maka bá halo fiskalizasaun ka bá halo verifikasaun ba projetu ne'e, nune'e bainhira relatóriu mai atu pagamentu ne'e, relatóriu ne'e garante katak relatóriu ne'e iha nia, ema bahasa Indonesia karik iha nia kebenaran. Nune'e iha prosesu pagamentu ne'e loos. Mais ou menos ekipa hira maka bá halo verifika ba. Ne'e, iha ne'ebá, ami sempre koloka enjeñeiru senior ida iha terrenu. Maski ami presiza ema lubuk ida ne'ebé mak tenke servisu de verifikasaun, mas iha terrenu ami sempre tau ema senior. Entaun, sira, primeiru mak ne'e sira tenke lori espesifikasaun iha sira-nia liman. Espesifikasaun ne'e kontempla iha kontratu. Kontratu ne'e dehan ita-boot halo koluna ida-ne'e ne'e halo nusá. Ne'e ne'e ba iha kontratu. Ninia forsa ne'e hira, ne'e iha kontratu. Nia uza simente ne'e, nia forsa hira. Por kúbiku ne'e nia tenke gasta simente hira. Iha ne'ebá ne'e iha hotu. Entaun, nia tenke lori ida-ne'e iha nia liman. I nia hanesan ohin ha'u dehan, nia tenke domina standard. I depois, nia tenke hatene dehan iha nia liman ne'e time, ajenda de implementasaun projetus ne'e. Mas nia mós tenke komunikasaun di'ak ho kompañia. Kompañia balu, nia halo tiha servisu, mak nia foin fó-hatene ita, nia la fó-hatene tan ita. Ida-ne'e perigu. Ida-ne'e maka orsida ba ne'e ita hasoru konfuzaun boot iha terrenu tanba sá, ita to'o ba projetu ne'e halo tiha hotu tiha ona, mak ita foin hatene. Agora, afeta ba prosesu pagamentu ka lae? Ne'e afeta tomak ba prosesu, ida-ne'e halo ita hanesan, epá, ida-ne'e kria duni situasaun ne'ebé maka teknikamente la di'ak ba relasaun, ba mós prosesus de sira. Porque ida-ne'e ita obriga ona. Karik ida-ne'e tanba liña komunikasaun mak la di'ak ka, ne'e maka bainhira seidauk iha koordenasaun di'ak, maka sira hahú implementasaun projetu, mas seidauk iha verifikasaun. Bele mós hanesan ne'e, bele mós, saida, projetu manager ne'e kaer projetu barak liu. Entaun, nia hakerek karta la kompletu, por ezemplu, iha projetu ida, era para nia atu fui halo pavimentasaun ka halo servisu ida. Kuandu kada de servisu, ne'e duni ajenda servisu ne'e importante. Kada Kada servisus item importante ida, nia tenke mai hafoten ne'e ba ADN. Liuliu para depois ha'u pasa ba laboratóriu hodi bá akompaña. Entaun nia hakerek karta mai, dehan duni nia atu halo servisu ida-ne'e, mas nia haluha tiha data oras. Entaun ADN mós la bá jemput bola, la proativu. Ne'ebé ha'u-nia agora ha'u muda, ADN tenke proativu. Kompañia sira ne'ebé maka iha lista verifikasaun, no mós ministériu kompetente ka CNA hatete ona katak dehan kompañia ne'e halo ona kontratu, ADN tenke hakbesik bá. Bolu, ne'e duni ha'u obriga ona, hanesan ohin dehan estabelesimentu administrasaun ne'ebé mak iha, obriga ona tékniku sira halo enkontru periódiku ho kompañia sira. Identifika problema saida, i problema sira-ne'e tenke, ha'u lakohi dehan ne'e ko'alia de'it, tenke bukti hakerek. Hakerek, i depois ha'u-nia tékniku administrasaun tenke hatama iha sistema para depois i nasionál tuir akompaña. Porque só hanesan ne'e maka ita bele halo sistema ida ne'ebé mak integradu. Porque tanba sá, ita halo avaliasoens, ita la'ós halo de'it avaliasoens téknikas ba projetu sira, maibé ita mós tenke halo avaliasoens ba ita-nia an, ba ita-nia tékniku sira-nia servisu iha terrenu. Se dokumentu sira-ne'e la iha, oinsá mak ita atu dehan be enjeñeiru ne'e di'ak, enjeñeiru ne'e kaman, enjeñeiru ne'e responsavel, enjeñeiru ne'e permanente iha ne'ebá. Porque ema iha terrenu. Porque iha tendénsia komún ida. Ne'ebé maka enjeñeiru sira bá tiha, komu kontrola ne'e la forte, sira mai tiha Dili. Ema hotu-hotu hakarak iha Dili ka lae. Liuliu enjeñeiru foin-sa'e sira, sesta, sábadu, hakarak hela Dili. Hakarak iha Dili, hakarak iha sira-nia besik, sira-nia doben sira, buat oan sira-ne'e, ita mós tenke akompaña buat sira-ne'e. Entaun, ho sistema ida-ne'e ita haree ona avaliasoens loloos ba ita-nia tékniku sira husi parte rekursus umanus, la'ós espontáneu de'it, mas lai verifika liuhusi servisu sira ne'ebé mak nia halo. Baibain ne'e, diretór, baibain to'o ona iha prosesu pagamentu ne'e, relatóriu implementasaun projetu ne'e mai husi ADN, no mós husi kompañia implementadór ne'e, bainhira sira, por ezemplu, hanesan ADN nia relatóriu atinje, misalkan, ninia kualidade projetu ne'e 55%, maibé husi kompañia dehan ha'u-nia kualidade 100%. Ne'e oinsá? La iha. Ne'e la iha. Ami la tuir kompañia. La tuir kompañia. Tanba sá ami mak bá haree ne'e, ami haree permanente ne'e. Ami akompaña permanente, ami haree, por ezemplu, foin lalais. Tinan ida-ne'e ita halo ezekusaun pagamentu ba boot tebes, ne'e? Boot tebes tanba sá? Ita ho be lideransa anteriór, no mós ho ha'u-nia lideransa, ami tenke iha akompañamentu beibeik periódiku ba projetu sira. Ne'e duni nia pedidu pagamentu mai, ami hatene dehan ne'e, ita-boot to'o iha ne'e. Sin. Entaun, la iha, la iha konfuzaun, la iha prosesu konfuzaun. Pagamentu. Até própriu foin lalais ne'e, Obras Públikas de'it, mas sira-nia dadus ami mak fornese. Ami fornese ba para depois bele haree, ami bele, ne'e duni kooperasaun di'ak entre ministériu sira para depois ita bele lalika agensi. Durante ita-boot nia mandatu, Pak Dir. Para o que interesa mak ne'e, ita hotu-hotu serví ita-nia nasaun ho haraik-an, ho amor ba ita-nia povu, durante, importante. Pak Dir, durante ita-boot nia mandatu, mais ou menos, karik iha kompañia balu maka pendente, to'o iha prosesu pagamentu. Tanba haree mós, bazeia ba relatóriu sira verifikasaun ba projetu sira ne'ebé sira implementa ne'e, karik balu pendente. No mós hanesan ohin Pak Dir dehan, iha valór projetu ne'e tau iha ne'ebá 100 mil. Maibé depois de verifikasaun ADN nian nota katak, oh, implementasaun projetu ne'e la iha kualidade ka nia la kumpre rekizitu sira-ne'e mak hamenus tiha. Kompañia balu mai complain ka lae? Complain, balu complain, balu bá to'o ami-nia ministru, mas ha'u gosta tebes, ministru em geral, no mós CAFI, sira kuandu atrazu ka ou item ruma ita la selu, sira mós husu ita atu responsabiliza. Ne'e duni, ami-nia ministru ne'e rasionál tebetebes. Nia presiza tebetebes argumentus ne'ebé mak loloos teknikamente, i depois mak nia foin konkorda ho ita. Se lae, i ne'ebé furak loos mekanizmu ida-ne'e, ha'u gosta. Tanba depois ne'e ita, lideransa ADN hetan dezafiu para atu bele dezenvolve ami-nia servisus ne'e teknikamente loos. Períodu pagamentus loos. Foin lalais iha konfidensiál uitoan, ne'e? Mas prontu, ha'u lalika temi projetu ne'e nia naran. Iha projetu balu ne'ebé maka sira redús tiha ba buat balu. Pois, ADN rekomenda de'it selu duni tuir ezekusaun reál. Selu tuir ezekusaun reál. Kompañia halo complain tun sa'e, tun sa'e, tun sa'e, mas labele. Ami bele selu mak ida-ne'e. Entaun sira husu tan, "Epá, entaun imi selu de'it hanesan ne'e?" Sin, ami bele selu ida-ne'e. Ida-ne'e ami selu ona. Mas ida be problema, lae. Ida-ne'e labele selu, tanba la iha. Kuandu la iha, ita selu saida? Ita labele selu buat mamuk ida. Diretór, atu garante kualidade ne'e projetu, tanba ne'e mak kleur, i projetu balu, ha'u istória ne'e, ha'u servisu tiha ona iha ADN, depois iha mudansa de governu, ha'u sai tiha. Mas ne'e problema iha tiha ona. Ba, ha'u fila fali mai, tenke responsabiliza. Ha'u problema la dá rezolve durante tinan hira laran. Entaun tenke rezolve. Entaun ha'u tuur fila fali. Ha'u tuur fila fali. Problema ida Viqueque, hira lubuk ida iha Suai. Agora daudaun, ha'u halo ezersísiu ida. Tenke hamutuk ho tékniku, halo ezersísiu tékniku, halo ezersísiu jurídiku, para haree buat ne'e, hodi nune'e bele solusiona tiha problema sira-ne'e. Ida-ne'e mak Diretór, durante ne'e mós mosu preokupasaun públiku, no mós levantasaun balun husi Parlamentu katak, oh, projetu ne'e la iha kualidade tanba tékniku, liuliu enjeñeiru sira ne'ebé husi ADN keta hetan subornu husi kompañia, ne'e mak projetu ne'e la iha kualidade. Diretór, karik akontese ida-ne'e? Lae, ha'u hanoin, ha'u-nia tékniku ADN sira, sira ne'ebé maka ami-nia kontratu ne'e tinan ida, tinan ida. Ba sira ne'ebé mak halo dezempeñamentu tinan ida-ne'e hanesan di'ak tebetebes, estraordináriu durante tinan hirak nia laran, nunka halo problema. Ha'u dehan la buat ida, ha'u-nia mandatu hotu, tinan tolu ka tinan haat nia laran, imi-nia kontratu bele to'o ne'e. Mas sira ne'ebé mak foun, ha'u la koñese hanesan, sira-nia kontratu ne'e, ne'ebé maka nakar, ne'e sira-nia kontratu ne'e tinan ida, tinan ida. Ida-ne'e para depois ita bele supera buat ida-ne'e. Agora, ADN dala ruma loos ne'e ema ko'alia ADN, ADN, mas ADN la'ós ida be supervizaun, supervizór permanente ba projetu ida. Jadi nia só halo servisu item importante ruma ou nia bá halo inspeções nas periódicas, nia bá. Mas projetu na'in, projetu na'in tenke tau ninia ema tékniku permanente atu haree sira-nia projetu. Ida-ne'e mak importante tebes. I depois, ita mós iha ita-nia konsultante. Konsultante ne'ebé mak ita emprega hodi haree projetu ida, signifika nia reprezenta Estadu ne'e ou projetu na'in para atu implementa, atu haree kompañia ne'e implementa. Dala barak, ita hasoru fali situasaun diferente. ADN maka dala ruma sai fali hanesan projetu na'in, balu sai fila fali tékniku sira ne'ebé mak loloos reprezenta projetu na'in, la'o fali. Buat oan sira hanesan ne'e. Mas la'ós katak dehan hanesan ne'e be ADN santu tebetebes. Dala ruma iha, kuandu iha, prontu. Ita hasai ita hapara nia kontratu. Mais ou menus ema hira ona? Ita fó Ba sira ne'ebé nakar. Karik durante ita-nia mandatu hetan. Ha'u-nia, seidauk. Durante ha'u-nia narsala. Iha sa, prontu, iha buat ki'ikoan-ki'ikoan bele. Mas iha hanesan buat ne'ebé maka fatál tebetebes, para depois estraga imajen Estadu nian, ADN nian, la iha. Mais ou menus to'o oras ne'e ita-nia enjeñeiru na'in hira? Enjeñeiru nasionál no internasionál. Karik sira-ne'e koloka mós iha munisípiu sira? Sin, sin, ha'u iha enjeñeiru lubuk ida, deskulpa, ha'u-nia dadus iha ne'e, lori iha ne'e. Jadi, ha'u iha totál funsionáriu 196, tékniku enjeñeiru de'it 116, feto, ne'e mós inklui enjeñeiru sira, i sira, neste momento, sira okupa kargu sira importante mós, por ezemplu, unidade de verifikasaun, feto ida mak lidera, unidade pagamentus mós feto ida, laboratóriu mós feto ida, unidade ida peskizas, ne'e mós feto, kuaze feto domina iha servisus ne'ebé maka aas iha Parlamentu. Mas sira-nia númeru maka, prontu, presiza atu hasa'e, mas sira 52, husi 116 mane ne'e enjeñeiru sira de'it. Restu ne'e pesoais administrativus ne'ebé maka narsá. Agora, iha munisípius ita hamutuk enjeñeiru 65 maka fahe ba munisípiu sira hotu-hotu. Duni munisípiu balu haat, balu lima, duni sira halo sira-nia servisus iha ne'ebá. Pak Dir, oinsá atu garante kualidade projetu bainhira ita atu halo teste ba materiál prima balun ne'ebé ita uza, ne'ebé kompañia uza hodi implementa projetu? Oinsá ho ita-boot sira, liuliu ADN nian, relasaun ho ekipamentus hanesan laboratóriu, oinsá oras ne'e ekipamentu seluk ne'ebé bele suporta ADN hodi halo teste ba kualidade projetu sira-ne'e? Sin, ami kontinua liuhusi Orsamentu Jerál do Estadu, ita-nia, ami mós kontinua halo nafatin proposta para depois halo sosa tan ekipamentu sira ne'ebé mak di'ak para depois bele hodi atende servisus ida-ne'e. Maibé di'ak tebes, tanba sá iha kontratus projetus internasionais sira, empréstimu sira, sira iha ne'ebá iha akordu ida. Katak depois de sira implementa sira-nia projetu, sira-nia ekipamentu ne'e transfere kedas ba ita-nia Laboratóriu Nasionál Obras Públikas. Entaun, Obras Públikas sira fahe ba iha rejiaun lubuk ida, sira atende daudaun sira-ninia rejiaun sira-ne'e, ha'u dehan se imi-nia ekipamentus balu ne'ebé maka barak dobru karik, prontu, imi mós bele fó mai ADN, para depois ami mós bele efetua ami-nia servisu sira. Ne'ebé sira konkorda informalmente, sira konkorda. Kuandu nasaun presiza, la iha, ha'u husu ba sira. Para depois sira bele fó mai tan ami para depois bele nasaun. Agora, problema mak hanesan ema barak hatete dehan ita iha laboratóriu rua. Mas laboratóriu rua di'ak tanba sá, buat ne'e check and balance. Ne'e furak tebetebes. Tanba ha'u tékniku ida halo ona ha'u-nia servisu, iha tékniku seluk halo ne'ebá, entaun nia dezafia ha'u ona. Entaun ha'u mós tenke halo de'it loos. Mas para depois nasaun. Mas kuandu ida de'it, ne'e iha risku boot tebetebes ba situasaun sira ne'ebé mak inkonvenientes mosu relasiona ho ita-nia pagamentus ba projetu sira. Ne'e duni, agora, i ne'e ida. Ida fila fali maka laboratóriu rua ami buka para atu servisu hamutuk, komunika malu ho di'ak, teknikamente, koordena malu iha terrenu, para depois evita problema sira ne'ebé maka nasaun. Ne'ebé, ha'u-nia, ami agora iha kooperasaun ne'ebé mak di'ak tebetebes ho sira Obras Públikas para nasaun. Agora, sira, por ezemplu, iha kazu ida foin hatete liu de'it ne'e, Husi Obras Públikas lae, projetu ne'e admisível. Ami aseita, nosso projetu na'in. Loos. Entaun, mas pagamentu, pagamentu hela ba imi. Imi hatene, imi tenke selu tuir saida mak imi hetan. Ne'ebé sira ninia, sira ho ami, ke ninia rezultadu bele dehan projetu ne'e aseitável. Maibé, ami tenke halo tan, asume tan responsabilidade espesífika ida, tanba sá, pagamentu, kuandu pagamentu, ami tenke, nia aseitável, mas nia dezviu ne'e hira. Nia dezviu ne'e, nia volume ne'ebé mak lakon, ami tenke dehan, volume lakon, ami la selu, ami sei la fó ba ita. Entaun, ne'e responsabilidade espesífika ADN em termos de serviços laboratoriais. Ida ne'ebé, buat ne'e di'ak tebes. Iha kompañia balun hetan blacklist ka lae, tanba bainhira implementasaun projetu dala ida dala rua la iha kualidade, ita-boot sira fó lista metan ka lae? Presiza, presiza, mas ita nu'udar timoroan ne'e, ita sei tolerável liu. Mas balu, sin. Balu, sin. Ita tenke iha projetu sira ne'ebé mak hanesan uluk, iha projetus ne'ebé mak iha nivel munisípius ne'e barak tebes. Ne'ebé mak ita haree katak kompañia balu ne'e ita tenke esklui tiha husi prosesu sira. Mas ita hanoin tanba ita iha prosesu ida ne'ebé mak hanesan, dala ruma ita buka atu komprende, mas ita haree dehan la di'ak, prontu, ita tenke hakarak lakohi, ita tenke hanesan duni. Maibé, prontu. Ita buka para hadi'a di'ak liután, liuliu ida-ne'e, polítika ida-ne'e ita bele dezenvolve liuhusi sistema base de dadus. Kuandu base de dadus, husi dadus ne'ebé mak mosu, ita dehan lae, kompañia ida-ne'e nia dezempeñamentu ne'e objetivamente labele duni. Entaun, ita tenke Tanba kestaun tempu, diretór nia mensajen badak ba públiku liga ho kolaborasaun servisu entre ADN ho kompañia sira nune'e bele garante katak projetu ne'e, implementasaun projetu ne'e iha duni kualidade hodi dezenvolve Timor-Leste ida di'ak liu. Sin, ADN estabelese ho mehi ida katak, ho esperiénsias ne'ebé maka foin hahú, ho ita-nia enjeñeirus téknikus sira ne'ebé maka foin hahú, maibé ita asume ona responsabilidade ne'ebé mak sériu tebes atu konstrui ita-nia rain. Maibé responsabilidade ida-ne'e labele iha tomak ADN de'it. Maibé tenke iha mós reforsus husi parte hotu-hotu, inkluzivamente média, públiku, hotu-hotu. ADN sempre nakloke para atu bele hetan informasaun sira husi ita-boot sira hotu-hotu, atu nune'e ita hotu-hotu hamutuk iha pájina ida de'it, iha vizaun ida de'it, ba harii ita-nia Timor-Leste iha futuru ne'e, ho futuru ne'ebé mak di'ak liután. Ida-ne'e mak ha'u hanoin, ha'u hakarak hato'o ba ita-boot sira. I iha tempu badak, iha inisiativa boot ida ne'ebé mak ita-nia Ministériu Planeamentu halo hela, sei halo semináriu boot ida relasiona ho knaar ida-idak husi entidades hotu-hotu ne'ebé mak envolve iha infraestruturas, atu nune'e bele fahe ba públiku, fahe ba malu, ba instituisoens sira hotu-hotu, atu nune'e ita hotu-hotu bele iha dalan ida de'it, asume responsabilidade ida de'it hodi harii di'ak liután ita-nia rain. Dala ida tan obrigadu barak ba Diretór Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Señór Rui Lourenço da Costa, tanba halo ona esplikasaun ba públiku liga ho implementasaun projetu infraestrutura boboot sira iha Timor-Leste. No mós knaar ADN nian hanesan verifikadór, no mós avaliasaun ka inspesaun ba projetu sira ne'ebé durante ne'e implementa iha Timor-Leste. Hanesan ohin diretór dehan katak liuhusi rezultadu verifikasaun ka avaliasaun konsege salva orsamentu por volta millaun 40 resin, liga ho implementasaun projetu sira ne'ebé dala barak sai preokupasaun públiku katak dala barak projetu la iha kualidade. Tanba ne'e ita espera katak ba oin Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál sei halo nia funsaun di'ak liután, nune'e bele garante katak implementasaun projetu infraestrutura boot sira iha Timor-Leste sei mai ho kualidade aas, nune'e bele dezenvolve Timor-Leste no mós bele hamenus kiak iha ita-nia rai-laran. Tanba ne'e dala ida tan obrigadu barak ba diretór. Tanba ne'e, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Agapito dos Santos, hato'o loron di'ak i adeus.